Rimeikapta ajawui khamathāya paobing. Manipurwui B20 kazip rungmihaira. Mi kathi maram Manipur Congress na police li kaphen mamashungmana da police na ngahānkāhaira. Leikhayā ngathor aja The Tangkhul Express wui pao Mayorki Shing ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. G20 kazipwui khangarān sāda aya Manipurli B20 kazip pamhaira. Chiwui vang ayar ngalei eina delegates Imphalli ungzangda aya Textile, Commerce and Industries Minister Nemcha Kipgen, Education Minister Thounaojam Basanta Kumar Singh, Transport Minister Khashim Vashum kala MLA Lamlai AC, Kh Ibomcha Singh athumna delegates bing chili Bir Tikendrajit International Airport li vāngarokhuiya. B20 kazip chi City Convention Centre li rungmida chili Chief Minister N Biren Singh, Minister of State Commerce and Industries Som Prakash kala Minister of State External Affairs Dr. RK Ranjan Singh kala state eina Central Sorkarwui senior officials bingna vāzanga. B20 kazip chili delegates ngalei 23wui minganinbing Australia, Argentina, Bangladesh, Bhutan, Chad, Canada, China, France, Greece, Iceland, Japan, Nepal, Russia, Seychelles, Singapore, South Africa, Switzerland, Tunisia, Uganda, United States kala United Kingdom wui minganinbing ungzanga. B20 session chili overseas business delegates bing kala diplomats, ambassadors bing ungzanga. B20 delegates bing china state wui khamathāya apam Sri Sri Govindaji Temple, Marjing Hill, Loktak Lake, INA Headquarters, Sangai Ethnic Park kala Ima Market la vāyangra da ngarānhaida lei. Aya Manipur B20 kazip chi North East India wui vang ngarānkahai khare B20 session ngasāya. C2 na B20 program chi Manipur zangda Mizoram, Nagaland kala Sikkim li makhokmikida khaleina. B20 kazip chi matailāk eina G20 members countries wui business communities alungli partnership leikapai maram apong ngasan khavai kasāna. NPYC President N Popilal wui ayiva thikahai chi police wui vang einana da Manipur Congress na kaphen chi mangayimana da police na ngahānkāhaira. Imphal West SP KAS Shivakanta na press chānphor mikashokli kahāng, Popilal wui ayi kasārva thikahai chi police wui otshot eina maninglākmana. FIR thākasang athishurda police team na Popilal wui shimli vāya kha Popilal maleisāthuda police bingla shim chiwui eina thuihaowa. Athumna formal procedure shurlaga kazatna kachi hāngda police brutality shoka kachi mamashungmana da release chili tharkhami shoka. Ithumna phaningungpai Manipur Congress eina BJP Youth kathānna khani khangayat maram eina akha eina akhashi attack sākhangarok kaphen achāhon hapta shokrashum kahaina. Youth kathānna khani china Impact TV ngasan ngayaili marshun eina ngayat kahai thili BJP mibingna Congress kathānna chili shaomi khavai rāda police na rākhuiya. Chiwui thili BJP Youth kathānna khanili zakmai makatheina shaomi kahaina. Lala kashong Congress office thotami khavai kasā kala Congress Youth kathānnawui tungli FIR thāsangda party khaniwui alungli rot marat rai rākahaina. Chiwui eina police na Popilal shi shimli raid vākasāli zakshina sāhaida Popilal shi ayi kakazā marmeihaowa da shimkhurna hāngkahaila lei. Chiwui thili Popilal shi ayiva kānthui kahai eina chi Congress na police wui otshotli kaphen kasāna. Popilal wui maram chiwui investigation zatmahunda khaleina. Awui khangui makhangui chiva investigation athishurda sāki kachina da police na hāngsanga. Popilal wui ayiva kathi maram chi eina police na sāran kasāwui maram khi lingkha maleimana da police na tharkhami shoka. Kanchuthei ngahān Spring 5 5-a-side Football Championship 2023 rungmikida khaleiwui vang Royal Gymnasium wui proprietor la trainer Robert Meitei na top scorer eina best player wui vang prize mikhavai sports bag kala players bingwui vang armless T-shirt chishat ngarānmihaira. Spring 5 kanchuithei ngahān chi Concept Craft na makhok khamina. Robert Meitei na otbing chi Concept Craft wui President Somaya Awungshi eina General Secretary Thingzat Vashum li ngaranmihaira. Otyurbing chi Robert Meitei na ambassador kasā Muscle Building brand wui products na da hānga. Spring 5 5-a-side Football Championship 2023 chi March mayot tarik 1 thang Charu Turf Ground Hamleikhong Hungpung li ngaraora. 2023 Miss Hunphun Luirang ngahānli fitness wui shong eina mathāmeikap kachiya aya Royal Gym Ukhrul li kapanghaira. Best Fitness kakapang ranyei chili four quartet eina yanga kala ramp walk la zatngasakta top 5 li kapangkhuiya. Chiwui thili kapangkhui kahai top 5 lila four quartet eina yangluishita. Chiwui result chi Miss Luira Hunphun 2023 wui result ashama kashokli chitheinaora. Royal Gym na Miss Fitness kapangkhami chi ngalā khangyan makhokmi shina hāngrāda kapangkhamina da Royal Gymnasium wui proprietor Robert Meitei na hānga. North Eastern India li hakmeikap kachi naoshinaowui heart surgery camp Sky Hospital Imphal li rungmikida leidalei. Camp chi okathuili aming zatkahaiya pediatric cardiac surgeon MSMD University of Tennessee's Professor William Novick eina Sky Hospital Imphal wui Chief Cardiologist and Chairman Dr. L Shyamkishore Singh anina yangmira. Dr. Shyamkishore Singh hi MD, DM, MRCP, FRCP kupkahai British Clinical Excellence Award samphangkahaiya kala Manipur Health Foundation wui President sādalei. Professor William Novick hi USA li khalei William Novick Global Cardiac Alliance wui CEO and founder na. Heart surgery camp chi William Novick Global Cardiac Alliance eina Manipur Heart Foundation kala Sky Hospital and Research Centre Private Limited na ngashikta makhokmiki kachina. Heart surgery camp chiwui registration haophok haira. Maram kupmei theikhavai 8415934236 li ngahānvāpaira. Sky Hospital and Research Centre Private Limited wui website eina social media lila yangkhuipaira. Naoshinaobingwui heart surgery camp chi RBSK, AB-PMJAY, CMHT Manipur li ngashikta makhok khamina. Ukhrul District Hungpung Bakshi Ground li mela haophok haira. Mela chili Ukhrul wui ava avābingna naongarā thanphungla katamnaobingnala ringphālāk eina zatngarokdalei. Mela chili stall ngateiteidali otyur ngateiteida yordalei. Ringkaphāwui apong ngateiteida haimidalei. Ukhrulli Children Park la kala Family Park kathā maleingarokthuda chithāda mela rungkhami china ava avābingna naongarā kala shimkhur ngarābingli ngasoda yaokathui samkaphang atam ngasāya. Kha naoshinaowui ngareokhavai kala khararnaobingwui vangla ayur chungmei paimeida rāshomishi kachiya ringphāmeira da rāyangda khalei ava avābing china hāngsanga. Arunachal Pradesh APPSC paper leak case maramwui vang yarui eina security personnel ngatakta Itanagar li tension leihaira. Chiwui vang APPSC chairman appoint kasāwui vang swearing in ceremony sāra da leikasā chila ngasonhaira. Arunachal Pradesh Public Service Commission, APPSC wui chairman Santanu Dayal li kapangsangda otpam tuingashit aya mira da leikasāna. Kha aya emergency state cabinet meeting pamlaga swearing in ceremony chi masāluisā da tāhaowa. State cabinet tuitak chi Indigenous Tribe Forum, AITF kala Pan Arunachal Joint Steering Committee na kapo athishurda katāna chiya. APPSC paper leak scam maram ngayaoda khalei alungli APPSC chairman kapangkasangli makhamayā protest rally tarākhana zatchithei kahaina. Kala protest kasā chili khamkhavai kasāli yarui eina security personnel ngatakta rot marat rai sākhuihaowa. Rot khamarat pāng kakā eina APPSC paper leak case wui solution makhuirāmara kachi hāngda chingri haingasak khavai Chief Minister Pema Khandu na yaruili khangakao sāhaira. Maram chi Arunachal Pradesh wui community based organization CBO kala stakeholders zangserda chukchamna khuira da leidalei. Turkey kala khongnai ngalei Syria li neinawui eina mi thikahai mi 501 kāhaira. Turkish President Tayyip Erdogan na kahāng aramna Turkish President Tayyip Erdogan na kahāng, aramna mikumowui thotchanli zakshimeikap kachili kazang wunshimuiwui kachot phungdalei. Kha achahon tarik 6 thangwui eina neina kaza eina hotnarā mamanda situation mathāmeihaira da hānga. Neina kapanga ungda shim mathang hiyāyāna shirenshan chakata alungli hapta akha kāhailala mahailāk eina aya eina tangda mi kankakhui pao kaikha shāphudalei. Kha UN authorities na kahāng rescue kasā ot masāngla tanghaora. Ara athumna kankhui khavai kaphāpa maningla kankhui kahaibing chili ngayin khavai shim kashak kazā hikathā ngarān khamipali focus sāhaora da hānga. Turkish wui pao athishurda ngalei chili neinawui eina thikahai mi 353 lānghaira. Syria shongwui 5800 lāngda thihaira da Syrian state media eina Union Agency na hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur wui B20 kazip rungmihaira. Mi kathi maram Manipur Congress na police li kaphen mamashungmana da police na ngahānkāhaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāserranu.